بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, жамаат. Мен айтма сюегеним, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта, токъташгъан гьадисде: «من علم شيئا فسكت فليتبوأ مقعده من النار». Ким бир затны тюз тюгюл экенин биле туруп, шо адам сёйлемей къойса, шо адам дюньядан окъ билсин оьзюгер жагьаннамгъа гирмеге ер гьазир экенлигин. Кёбюсю бу масъала, бу гьадис айтыла алимлеге, охугъанлагъа, оьзю бир масъалада буса да, хотя бы бир масъалада буса, тюзюн, тюзлюгюн билегенлеге. Шо саялы, къардашлар, айып этмей къоярсыз мен уллуланы алдына чыгъып сёйлейгениме. Нечик де охугъандан сонг, аз буса да охусакъ да, бизин де борчубуз айтмагъа билеген затны. Сонг, къардашлар, мен айтмагъа сюемен бизин юртну гьакъындан. Бизин юртубуз, Паравул юрт деп айтагъан юрт, оьзге юртланы арасында савлай Дагъыстангъа машгьур болгъан юрт. Алимлерден толгъан юрт деп айтып, гьафизлерден толгъан юрт. Оьзюню ичинде устазлар, валилер гёмюлюп гетген, бу сагьатда да бар юрт. Алда гьатта коммунистлени вакътисинде, къардашлар, межитлени бегитеген заманда гьатта Паравулну жума межитин бегитип болмагъан. Алда гьажиге ёллар ачылгъынчагъа алдын айта болгъан уллулар, башгъа юртдагъылар: шо яшавунда гьажиге барып болмайгъан халкъ, шо Паравулда 40 алим бар, яшавунда бир керен сама барып, шо Паравулда жума намаз сама къылыгъыз, гьажини савабы сама сизге болур дей болгъан. Гьали, альгьамдулиллагь, бизин дагъыдан да кёп болгъан алимлерибиз. Юртда да бар, къырда да бар. Альгьамдулиллагь, алда гьафизлер ёкъ эди, гьали гьафизлерибиз де бар. Альгьамдулиллагь, жыйылып, тыгъылып толагъан уллу межитлерибиз де бар, минглер булан жамаатларыбыз да бар. Бир затны айтма тарыкъ болгъан заманда, гьайт деген заманда, малын да, мюлкюн де, оьзюн де къызгъанмайгъан жамаатыбыз, халкъыбыз да бар. Гьатта Палестинада айтылып тура бизин артыбыз. Къардашлар, шу бизин шулай асил, абурлу болгъан жамаатыбызда бир тюгюл нече керенлер шу жумаларыбыз бизин насигьатсыз оьтгерилеген затгъа, къардашлар, шу шариатда арив зат да тюгюл. Шу затгъа Аллагьу Таала рази де тюгюл. Неге тюгюл эсе де, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الدين النصيحة». Дин насигьатдыр деген. Бизге дин телефонлар булан гелмеген. Бизге дин булар булан гелмеген, телевизорлар булан гелмеген, блогерлер булан гелмеген. Бизге дин алимлер чыгъып жумагъа насигьат булан гелген. Шо саялы, къардашлар, «الدين النصيحة» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, дин насигьатдыр деген. Бу минбар буса, къардашлар, биз чыгъып сёйлеген минбар, бу да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны аманатыдыр, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сиз къоркъугъуз аманатлар зая болгъан заманны», — деген. О заманда асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, аманатлар не этсе зая бола?» — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Эгер де шо аманатланы есилери болуп, халкъны ишлерине тийишлилер бар тура туруп, тийишсизлер тюшсе», — деген. Аллагь рази болсун Абдулла гьажи агъавгъа. Кёп йылланы узагъында юрютдю. Аллагь рази болсун, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Нечакъы уллу буса да, нечакъы авруса да, нечакъы узрусу болса да, мен, магъа 45 йыл бола тура, шу оьмюрге гелип бир керен де гёрмегенмен Абдулла гьажи агъавну, болгъан буса да эсимде ёкъ, бизге жумагъа насигьатгъа чыгъып насигьат этме тюшгени. Шо саялы, къардашлар, насигьат жумаларда болмагъа тарыкъ. Бир тюгюл нече керенлер олтургъанбыз бары да алимлер, насигьатсыз жума оьтгериле. Олтурабыз, насигьатсыз жума оьтгериле. Къардашлар, имамлар, алимлер, барыгъызны да бойнугъузда шу зат, Аллагьны алдында жавап берме тарыкъбыз барыбыз да. Сонг, шулай затлар, гьар бир эсгерип къойду Абдулла гьажи агъав, Аллагь рази болсун, топуракъ масъала саялыгъа къыйналып, биз гёрдюк болгъан затны. Биревлени токътатып болмайгъан саялыгъа. Гьали Юсуп гьажи эсгерди шу топуракъ масъаланы. Шулай топуракъ масъалалар да болсун, шулай жамаатны масъаласы болсун, гьар бир масъаласы болсун, межитни, мадрасасы масъаласы болсун, шулай масъалалагъа айланагъан, Аллагь биллагь учун, имамны янында болмагъа тарыкъ вакиллени арасында кёбюсю юртдагъы алимлер болмагъа тарыкъ. Шо алимлер болмагъа тарыкъ. Шонда башгъа трактористлер де ва башгъа камазистлер болсун, болсун, жамаатны пайдасына. Основной имамгъа тюз совет береген алимлер болма тарыкъ ва юртну ичинде гьикматлы уллу адамлар да болмагъа тарыкъ. Ва бизин сайланагъан имамларыбыз болсун. Гьали Аллагьгъа гьар макътав, Аллагь савлукъ берсин, Абдуллагь гьажи таймагъан. Мунда къадир болма сююп сёйлейген адам да ёкъ. Къадирликден гьакъыллы, мудрый адамлар, Аллагьны валилери къачгъан. Къадирликге болма сюеген адам да ёкъ мунда. Но амма къадирге кёмекчи болмагъа тарыкъ алимлер. Ва бизин къадирликге тюшемсе де, топуракъ масъалалар чечилемсе де, мадрасаны масъалалар чечилемсе де, къардашлар, шолай масъалалагъа мени оьзюмню мнениям, тюзлюгюм буса айтарсыз. Жамаатдагъы алимлер де къошулмагъа тарыкъ, имамгъа тюз совет, тюз гьакъыл берегенге, ойлашып арагъа салагъангъа, ва бизин къумукъ алимлерибиз, къырда турагъан, къумукъ деймен, аслу паравлу алимлерибиз, Асал дадам йимик, ва бизин Мама Бургьан гьажи йимик, Мама Танафи гьажи йимик, Халит гьажи йимик, ва башгъа Абдулвагьап гьажи йимик, ва башгъа Мама Сайфулла гьажи йимик, агъабыз Мама гьажи ва башгъа бизин устазыбыз, алимибиз, бары да шулар бирче къошулуп, шулай масъалалагъа бир кюйде, гьакъыллы кюйде решение чыгъармаса, къардашлар, шу бизин гележегибиз ёкъ шу юртну. Юртда гёресиз, кёп тюрлю наркоманлар да бар. Юртда кёп тюрлю башгъа фиркъалар да бар. Бизге тарыкъ алимлер, китаплар булан амал этеген, тюз затны тюз кюйюнде не о якъ, не бу якъ тартмай, не тарикъатланы айырмай, не устазланы айырмай, не илмуланы, алимлени айырмай, не тарикъатда тюгюллени айырмай, гьакъ кюйде имамланы сёзлери булан, китаплар булан амал этегенлер тарыкъ. Шо саялы, къардашлар, бир болма герек. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», — деген Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бизге динни бир болмагъа берген, къардашлар. Биз бир болмагъа гьайын этмеге тарыкъбыз. О саялыгъа мен айтагъан затлар тюз тюгюл буса, къардашлар, мен олтураман гьали. Мен жамаатгъа саламан, шу кюйде юрюп болмай. Жамаатны масъала, гёресиз, гьатта оьлтюреген ерлеге бара, ябушагъан ерлеге бара топуракълар саялыгъа. Гьатта гёресиз, бир-бир дин масъалалар тарыкълы кюйде чечилмей, къардашлар. Шу затлар бизин арабызда болмасын учун Аллагьу Таала айтгъан Къуран аятда: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», — деп айтгъан аятда, сиз Аллагьны дининде бир болугъуз деген. Фиркъа-фиркъа болмагъыз, сизин гючюгюз таяжакъ деген. Ва айрылмагъыз деген. Биз бу динни къолламагъа тарыкъбыз бир болмакъ учун. Гьакъ зат учун, къардашлар. Бугюн дюнья, тангала ахырат. Минг йыллар яшагъанлар да мунда бир эшикден гирип, къырыш эшикден чыкъгъандай болгъан. «وأمرهم شورى بينهم», — деген. Бусурманланы иши арасында мушавара булан. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Аллагьу Тааладан вагью гелемсе де, «وشاورهم في الأمر», — деген. Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен сени асгьабаларынг булан гьар бир этме сюеген ишингде мушавара эт деген, арагъа сал деген. Амма сен мекенли токъташдынг бусанг, «فتوكل على الله», Аллагьгъа тапшуруп ишингни тут деген. Сонг, къардашлар, айтма сюемен, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисине гёре айтгъан Умар асгьабаны сёзюн. Пайхаммарны айтгъан гьадиси бар: «من ولى أمور المؤمنين ومنهم من هو خير منه فقد خان الله ورسوله والمسلمين». Ким бусурманланы ишине хавф гелип, сюйсе директор колхоз болсун, сюйсе башгъа гьар бир пайдалы ишинде болсун, сюйсе вакиллер болсун, сюйсе имамлар болсун, гьар бир мадраса болсун, гьар бир бусурманланы ишине тийишлилер барып туруп, жамаатгъа пайдалылар барып туруп, пайдасызлар тутса, «فقد خان الله ورسوله والمسلمين». Бу Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да ва башгъа оьзге бусурманлагъа да хыянат чыкъгъан адам деген. Шо саялы, къардашлар, дагъы да керен айтаман, бизин жамаатны масъаласын чечегенге къырдагъы алимлени бирин де айырмай, юртдагъы алимлени бирин де айырмай, кёп охугъан алимлерибиз бар, алгьамдулиллагь. Кёп охугъан алимлерибиз мунда юртда къайда экенин де билмейгенбиз. Эсгерме де сюймеймен, башгъа айтаман, кёп заман къарадым, айтылмай, магъа 45 йыл бола. Мени тенгимден бирер кёбюсю оьлюп де гетген, оьлежеклер де бар дагъы да. Шу затлар айтылмаса ярамай, яшавгъа чыкъмаса да ярамай. Къардашлар, бир болмагъа тарыкъ алимлер. Алимлер бир болмагъа тарыкъ. Уллулагъа абур тарыкъ, устазлагъа абур тарыкъ. Тарикъат ёл, гьакъ ёл, бар ёл. Китаплагъа къараса, бары да англашыла. Шо саялы, къардашлар, Аллагь насип этсин барыбызгъа да Аллагьу Таала сюеген кюйде юрюмеге, Аллагьу Таала рази кюйде юрюмеге, Аллагьу Таала разилигин алмагъа ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бугюн ялгъанны янын тутуп, хыянатны янын тутуп, Пайхаммардан арек болгъунча гьакъ затны тутуп, Фирдавс женнетлерде гьавуз булагъын, яни Пайхаммар булан болма Аллагь насип этсин бизге, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.